Shalom everyone, Maslum Kem. Guys, today's vlog, ang ating pag-aaralan ay infinitive verb to start or to begin. In Hebrew, Lehatchil. Pag-aaralan natin kung paano natin ito sasabihin sa present tense, past tense, and future tense according to the gender. Present tense, start or begin. For masculine singular, matkhil. Ani, matkhil. Ata, matkhil. Hu, matkhil. For feminine singular, matkhila. Ani, matkhila. At, matkhila. Hi, matkhila. For masculine plural or mixed gender, matkhilim. Anachnu, matkilim. Atem, matkilim. Hem, matkilim. For feminine plural, matkilot. Anachnu, matkilot. Aten, matkilot. Hen, matkilot. Okay, now pag-aaralan naman natin ang past tense. At inuulit ko, pag past tense, hindi na kailangan banggitin ang mga personal pronoun. Past tense, started or began. Hitkalti. Hitkalta. Hitkalt. Hitkil. Hitkala. Hitkalno. Hitkaltem. Hitkalten. Hitkilu. Hitkilu. Okay, now for future tense, will start or will begin. Ani, atkil. Ata, tatkil. At, tatkili. Hu, yatkil. Hi, tatkil. Anachnu, natkil. Atem, tatkilu. Aten, tatkelna. Hem, yatkilu. Hen, tatkelna. Okay guys, ito naman ang imperative or ang command. Imperative start or begin for masculine singular, hatkil. Imperative start or begin for feminine singular, hatkili. Imperative start or begin for masculine plural, hatkilu. Imperative start or begin for feminine plural, hatkelna.
Okay guys, this is the end for today's vlog at sana nagustuhan nyo. Enjoy to learn Hebrew and please don't forget to like, share, comment, and subscribe at huwag rin pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload kong mga videos. Guys, see you on my next vlog. Hamon-hamon to da, lihitraot.